Shwai, croeso nôl i chi i'r podlediad Beth yw Ystyr, Bywyd a Chwestiynau Mawr Eraill. A wy'n falch ofnadwy i ddweud wrthos hon, mae gen i gwestai arbennig iawn, sef Dr Sam Parry, ac mae yma i drafod y cwestiwn pam bod tlodi. Hyfryd, dywedi eto, Sam, cyn i ni fwrw ati i drafod y cwestiwn am wythnos, bydde fe'n blaws y ti jyst yn gallu gweud gair i gyflwyno dinan a dy gefndir di a diddordebau ti a pam wyt ti yma i drafod y thema yma? Wrth gwrs, wel, diolch yn fawr iawn am y cynnig, Hugh. Neis iawn i weld ti eto hefyd. Fel ddyrodd Hugh, fy enw yw Dr Sam Parry. Dwi'n gweithio ym Prifysgol MET Caerdydd. O ran fy niddordebau i... yr economi yw fy niddordeb, ond nid o ran edrych ar rifau ac ati. Dwi ddim yn fan mawr o rifau. Felly, ceisio edrych ar sut mae'r economi yn gweithio yn y byd go iawn wedyn ni. Sut mae fe'n plethu gyda strwythurau arall, edrych ar yr economi mewn ffordd rhyngddus gobleithiol, byddwn ni'n dweud. Diddorol. A ie, dylen ni ddweud, dwi'n falch o hynny, dim oherwydd bod gen i unrhyw beth yn erbyn rhifau, ond falle fel athronydd, fel di ddychmygu, dim o reidrwydd agwedd cryfa o'n sgiliau academaidd i chwaith, ond am hynny hefyd o ran yr elfen rhyngddus gobleithiol, byddwn ni wrth drafod y cwestiwn yma yn mynd mewn i falle maes gwleidyddiaeth, elfennau falle o gymdeithaseg, so o ran gosod ti yn yr academi fel petai, falle economi gwleidyddol, bydde rhywun yn defnyddio fel rhyw fath o label. Dim bod sy'n eisiau mynd yn styc yn y labeli, ond... Wel, siad, fy isradd a fy graddmeistr, siad gwleidyddiaeth nes i. Felly, dod i economaidd yn hwyr yn fy mywyd o'n i. Falle dim byd yn erbyn rifau gyda ti, ond dwi ddim yn fan mawr. Felly, byddwn ni'n dweud mae'r ochr gymdeithasol yna, dwi'n dod ohono. Gwych, so person perffaith i gael trafod y cwestiwn yma, ac yn wir, bydd i ddim yn hir nawr tan bod lyfr cyntaf yn cael ei gyhoeddi, a hwnnw'n un sydd yn edrych ar Gymru mewn cyd-destun rhyngwladol, a mae'r cwestiwn o tlodi a cyfoeth yn ganolog i'r llyfr yna hefyd, Cyfle ti wneud... Plug bach, siw bydd Gwasg Prifysgol Cymru'n hapus hefyd. Bydd Llion Wigli'n gwrando gobeithio. Felly bydd y llyfr yn Gymraeg ac yn Saesneg. Pwrpas y llyfr yw i edrych ar, tlodi yr economi yn y hir dymor iawn wedyn ni, tua'r 1000 blwyddyn diwetha. Dim ond 1000 o flynydde. Dim ond 1000, o'n i yn meddwl mynd bach yn bellach nôl. Mae'r Rufeiniaid yna, so mae yna cwpl o bethau sy'n mynd nôl bellach. Ond cymharu Cymru wedyn gyda llefydd sydd mae'n un ffordd yn debyg ac yn wahanol iawn, trwy'r llefydd fel Catalonia er enghraifft. So pa brosesau sydd yn wahanol i Gymru, Catalonia, pan bod Catalonia'n weddol gyfoethog, a pan fod Cymru yn weddol dlawd mewn ffordd. So, bydd e'n dda ar gyfer y siarad yma gobeithio. Gwych. A beth yw teitl y llyfr yna? Falle yn Gymraeg gyntaf wedyn Saesneg? Wel, dal work in progress, ond dwi'n meddwl dwi wedi penderfynu ar cenhedloedd heb wladwriaethau, dosbarth gwleidyddiaeth a deiryddiaeth yn y system fyd. Hyfryd. System fyd. Wel, dewn ni nôl at y cysyniad yna, mae'n siŵr, cyn diwedd y sgwrs. Gwych, so braf cael ti yma, Sam, a diolch fawr i ti i roi o dy amser di. Mae rhaid fi ofyn un cwestiwn pwysig arall cyn i ni droi at thema'r wythnos, sef beth yw'r kit pêl-droed yna? Mae hwnna yn un lliwgor a nodweddiadol dros ben, a dim un dwi wedi gweld o'r blaen, dwi'n credu. Wel, diolch i fy nghariad i hwn. Anreg Nadolig. Felly, kit pêl-droed Palestine yw hwn. So, mae'r Arabaidd i fod i ddweud Palestine. Wrth gwrs, mae yna rhan o'r cwffio wedyn hefyd bwys y gwddwg. So, neud fy rhan bach iawn. Wel, mae oll yn bwysig yn dweud ar hyn o bryd fel mae pethau. Ychydig yn wahanol i'r kit arferol bydde ti yn gwisgo, sef un glas, nid gyda Blue Jay. Yn dod o Toronto gyda llaw. Diolch Uncle Peter am merch o Toronto. Ond yn hytrach
gwlad o'r gleision Caerdydd yn dyfe. Ond falle newn ni ddim siarad gormod am hynny, achos ddim falle'r amser gorau i drafod y pethau yna. Ond gawn ni obeithio falle bod Gareth Bale yn gallu dod y bach o gyfoeth i'r adar gleision. Gobeithio mawr. Ewn ni ddim mewn, mae hwnna'n podcast arall yn dywe, economi gwleidyddol a pildroed, falle ar gyfer y gyfres nesaf, neu dylifydd nesaf. OK, so, wrth i fe ddati i siarad a trafod y cwestiwn yma, pam bod tlodi, fi'n meddwl falle bod e'n helpu ni jyst redeg trwy cwpl o ddiffiniadau os lygu i ddechrau, neu cwpl o syniadau sylfaenol sydd falle gallu ni helpu ni o ran y drafodaeth wedyn ni a datblygu ein daransoddiad, yr analysis o'r problem. So lycan ni ddechrau gyda syniadau yma o, mae rhywun yn clywed y termau tlodi cymharol a tlodi absolute, so comparative poverty and absolute poverty. Ti'n gallu jyst rhoi syniad fras iawn i ni o hynny cyn i ni symud ymlaen? Wrth gwrs. Bydd hwnna'n helpu o ran pam fod tlodi, fel mae angen ni diffinio pa fath o tlodi ni'n trafod. Yep. Felly, tlodi absolute, fel arfer, dyn ni'n edrych ar hynna yn byd-eang. Felly, ydy rhywun yn dlawd mewn syniadaeth byd-eang. Felly, fel arfer, mae'r Genhedloedd Unedig yn dweud bod rhywun sydd yn byw ar llai na $15 cent, dwi'n meddwl, sori. Dolar neu $2? $2 a 15 cent. Wel, mae chwyddiant yn effeithio ar y peth yma. $2 o'n i'n meddwl oedd e, ond mae wedi mynd i fyny. So os ydych chi'n byw ar llai na hynny y dydd, mae ydych chi yn dlawd yn absolute mewn graddau byd-eang. A wedyn wrth gwrs, mae tlodi cymharol yn gwneud lot fwy gyda sefyllfa lleol. Felly, enghraifft, mi oedd yr Undeb Ewropeaidd yn rannu data da iawn o ran tlodi cymharol. Felly, yn ôl nhw, oedden nhw'n dweud, os mae'r gan y wlad llai na 60% o GDP cyfartalog yr Undeb Ewropeaidd, mi oedd e'n wlad dlawd. A wedyn, os oedd gan person llai na 50% o cyfoeth. Cyfoeth yr Undeb Ewropeaidd, mi oedden nhw'n dlawd yn gymharol. Reit, OK. A nes ti crybwyll term GDP fyna, neu dyn ni'n ôl at hynna mewn eiliad, ond yn fras o safbwynt meddwl am hyn yn ymarferol felly, pan dyn ni'n meddwl am dlodi absolute wedyn ni, dyn ni'n meddwl falle am y rhannau yn ar byd yn aml iawn, a fi'n siŵr dyn ni'n ôl at hwn yn y rhannau yn ar byd o dan ormes system imperialaidd, a mae gennych chi bobl wedyn ni sy'n byw mewn tlodi absolute sydd hefyd am hynny y math o dlodi sydd yn beryg bywyd yn yr ystyr bod chi'n sôn am bobl sydd yn byw o dan strwythurau neu mewn cymdeithasau lle enghraifft mae gofal iechyd yn wael iawn neu mae hyd yn oed newyn neu diffyg maith yn broblem, so dyna'r math o dlodi a dwi'n gyfarwydd gyda un meddyliwr o'r enw Thomas Pogge oedd yn sgwennu, falle dewn ni'n ôl at oedd fe a bobl tebyg cyn diwedd y pod, ond oedd e gyda un o'r ystadegau yma ynglyn â faint o bobl, miliynau o bobl yn y byd sy'n marw yn flynyddol oherwydd y math yna dlodi, so mae'n rhywbeth fel, neu mi oedd ar y pryd 19 miliwn, mae'r ffigurau enfawr, so pan dyn ni'n siarad am y math yna dlodi ar y lefel byd-eang, ni'n sôn am rhywbeth sydd yn lladd yn fwy na beth mae rhyfeloedd, yn union. So, dwi ddim yn, mae'n rhywbeth hanfodol i ystyried o ran y system byd-eang. Wedyn ni, pan ti'n sôn am tlodi cymharol fyna, beth i fi wedyn ni'n meddwl am, o ti'n sôn am yr Undeb Ewropeaidd, yn syth dwi'n meddwl ynglyn â Cymru oedd i fewn yr Undeb Ewropeaidd, ac yn aml iawn mae Cymru'n cael ei diffinio fel gwlad neu bod yna ranbarthau o Gymru sydd yn dioddef fel petai o dlodi cymharol yn y cyd-destun yna. So bydde hwnna'n mwy na lai yn ffordd o fatha defnyddio'r cysyniadau? Spot on, Felly ni'n mewn ffordd yn anghofio dwi'n meddwl falle bod y fath yma o dlodi absolute dal yn bodoli yn y byd. Mae Cymru yn dlawd yn gymharol wedyn ni, ond pan ydych chi'n cymharu gyda'r tlodi absolute sydd yn bodoli yn y byd, dyn ni ddim yn cymharu yr un peth. Na ni, bwysig. OK, a wedyn, nes ti sôn am GDP, bydde ti fodlon just esbonio hwnna'n sydyn iawn, a falle wrth i ti esbonio hynny,
gallai di hefyd, achos beth ni'n sôn am fyna yw fesur o gyfoeth mewn un ystod, fe. Os ti'n fodlon gweud gair am hynny, ond wedyn ni hefyd falle gweud gair ynglyn â ffyrdd eraill, gallai ni fod yn mesur cyfoeth neu dlodi achos lyg ydi. Gret. Felly mae gan GDP lot o broblemau fel ffordd o fesur. Ond yn anffodus, mae'n anodd iawn mesur cyfoeth mewn ffordd. Mae'n bosib wneud ar lefel unigolyn, ond wrth gwrs os ydych chi'n edrych ar ystod lot fwy eang, mae'n anodd. Ond beth mae GDP mewn gwirionedd yn golygu yw bod e'n mesur faint o stwff sydd yn cael ei greu mewn lle a faint o arian mae hwnna'n greu. Right, so gross domestic product, faint o stwff mae un cymdeithas neu gwlad yn cynhyrchu, Yn union, felly yn amlwg y broblemau gyda hwn yw dyw e ddim yn edrych ar pwy sydd yn berchen ar y cyfalaf yma. Right. Felly chi'n gweld lot bod Iwerddon ar enghraifft gyda GDP hynod uchel. Dwi'n meddwl rhan uchaf yn yr Undeb Ewropeaidd. Nawr, mae lot o hwnna yn ymwneud â'r ffaith bod busnesau fel Starbucks yn dweud bod ei GDP nhw, bod y pethau maen nhw'n creu yn cael ei greu yn Iwerddon. Nawr, yn amlwg, nid yw hynny yn wir, wedwn ni. Dyw'r arian fel petai ddim yn cael ei creu ac yn aros yn Iwerddon, mae gyd yn mynd i goffrau yr busnes yma. Yn union, yn union. So wedyn ni gyda GDP felly, mae'n bosib gallai rhywun fod yn gweld bod gwlad neu gwladwriaeth fel yr un o Ddarlithydd gyda GDP enfawr, ond mae'n bosib iawn bod yna tipyn o dlodi cymharol oddi fewn y gymdeithas honno, oherwydd dyw GDP ddim yn dweud wrtho ti, fel ti'n gweud, beth yw lefel falle tlodi neu cyfoeth pobl ar gyfartaledd fel petai. So mae hwnna'n symud ni wedyn i ffyrdd eraill o fesur tlodi neu gyfoeth, achos un acronym arall byddai rhywun yn clywed yw HDI, Human Development Index, felly mynegau datblygiad dynol wedyn ni, a mae hwnna'n ceisio mesur mewn ffordd chydig yn wahanol yn dydi. Ti'n gallu rhoi syniad i ni o'r math o beth mae HDI yn mynd ar ei ôl? Wel, dwi'n meddwl bod HDI yn ffordd llawer gwell o ceisio mesur beth yw tlodi. Mae'n edrych yn mhellach na dim ond arian neu cyfalaf. Mae'n ceisio edrych ar beth yw eich siawns chi o farw pan chi'n cael eich geni, beth yw'r oedran cyfartalog bod rhywun yn marw, faint o flynyddoedd o addysg sydd gyda chi, faint o ddoctoriaid i bob 1,000 o bobl sydd gyda chi. Wrth gwrs wedyn mae arian yn dod yn rhan ohono fe hefyd, so beth yw eich cyflog ac ati. Ond mae'n ceisio edrych ar fwy o bethau na just arian. Felly, o dan GDP, bydda rhywle fel Cuba, Sri Lanka, Costa Rica ddim yn neud gystal. O dan HDI, mae'r tairlad yna yn neud llawer gwell. Mae pob un o'n nhw, mae Cuba yn cael ei weld fel gwlad datblygiedig iawn, highly developed country, a mae Sri Lanka ac ati'n agos iawn at gyrraedd hynny. Ond wedyn ar ystadegau GDP yn unig, maen nhw'n neud llawer gwaith. Diddorol iawn, felly dangos y pwysigrwydd o ddeall ystadegau a mesuriadau. A mae hwnna hefyd, falle yn agol cyr y drws i rhyw gwestiwn lled athrynyddol wedyn ni, falle ewn ni ddim ar ôl hwn mewn gormod o ddyfnder nawr, ond mae'n awgrymu hefyd yn dydi bod ni'n gallu meddwl am dlodi a chyfoeth. Fel ti'n gweud, fel mewn ffyrdd arall na just faint o arian sy'n dyboced i. A mae hwnna'n gallu bod, fel ti'n gweud, mynediad at gofal iechyd da, mynediad at addysg am ddim gweder. Ond am ni hefyd, mae'n awgrymu falle bod cyfoeth yn rhywbeth sydd yn gallu bod ar lefel personol o ran perthnasau sydd gyda chi, cyfle i fyw mewn gymuned da wedyn ni, falle lle does na ddim gormod o droseddu neu rhywbeth, a hyd yn oed falle yr elfennau fwy ysbrydol o fywyd dynol. Dwi wedi bod yn digon ffodus i ymweld â Cuba. A beth oedd yn taro rhywun o fod yna, oedd falle oedd ddim gymaint o ran ar rhai agweddau o'i isadeiledd wedyn ni. Ti'n mynd mas yn Caerdydd dyddiau yma a gweld yr sbwriel dros y lle yn bob man. Dwi'n meddwl bod trenau mwy newydd gyda Cuba nawr. Dyna ni. Ond hefyd, beth oedd rhywun yn teimlo mewn gwlad fel Cuba oedd
bachder y bobl, eu hapusrwydd ymddangosiadol o leia. So ydy e'n dig, ydy e'n iawn, ti'n siarad fel, economaidd gwleidyddol fan hyn, ydy e'n iawn i athronwyr fel fi, dechrau siarad am dlodi yn yr ystyr yna hefyd? Tlodi a chyfoeth os ydy? Yn bersonol, dwi'n gwbl cytuno. O ran y podleidiad yma, dwi'n meddwl mae'r cwestiwn yw beth yw bywyd da. Sut ydyn ni'n ffeindio the good life, fel ma'n dweud. Nawr, yn amlwg, mae'r ffordd bod chi'n diffinio beth yw'r bywyd da yn effeithio ar beth ydych chi'n meddwl sydd yn bwysig. Ac dwi'n meddwl, pan bod ni'n troi at Gymru, mae'n dangos hefyd bod dwi ddim yn rhagweld bydd unrhyw gyfnod lle bydd Cymru ar y frig o ran GDP. Ond o ran pethau fel mynegau ddatblygiad dynol, trwy defnyddio mesur gwahanol, mae'n bosib iawn cael y bywyd da yma. Felly dwi'n cytuno yn llwyr gyda ti ar hynny. Diddorol, a dyna falle lle mae gwerth cymunedau a fel y perthnasau rhwng bersonol yna dyma'r pethau sydd yn gwneud bywyd yn dyfeu i raddau, so mae'n falle gwneud synwyr bod ein cysyniad ni o dlodi a chyfoeth yn dwy'n y pethau yma i fewn hefyd. Gret, so mae hwnna'n help fawr o ran just cychwyn y sgwrs a dechrau meddwl am a deall a myfyrio'r beth yn union yw tlodi a chyfoeth. Symud ymlaen nawr wedyn ni ynglyn i'r mecanwaith os licwch chi tlodi a pam bod tlodi yn bodoli, y cwestiwn mawr sydd gyda ni, ond sut dylen ni fynd ati i ystyried y cwestiwn yna, achos pe bydden ni jyst eisiau rhoi falle y safbwynt, neu safbwyntiau traddodiadol ydy Sam, bydden ni'n gweud rhywbeth fel, yn aml iawn, dyn ni'n gweld tlodi fel, os licwch chi, canlyniad i rywun yn gwneud penderfyniadau anghywir, neu bod nhw ddim falle wedi byw y bywyd fel y dylen nhw ddim wedi falle gweithio'n digon galed. Dyna falle fydde un ffordd eitha traddodiadol o feddwl am tlodi, bod na bai ar yr unigolyn, os licwch chi, bod yn ymwneud gyda diffygion yr unigolyn, a yn fras bydde rhywun yn tybio, dyma'r math o safbwynt sydd gan falle pobl fwy ar asgell dde, fwy cydwadol. O wedyn ni, os ti'n mynd i'r ochr draw y spectrwm gwleidyddol, yna mae yna dueddiad wedyn i roi pwyslais ar yr elfennau systematig, os licwch chi, a bod rhywun yn edrych ar gyflwr unigolion neu cymunedau a gofyn y cwestiwn, ai diffygion y bobl yna, dyn ni sôn amdani, neu bys yna rhywbeth arall yn mynd mlaen. Ydy'r ffordd eitha syml dwi wedi mynegu y peth fyna, ydy hwnna'n cael ei adlewyrchu yn y trafodaethau academaidd, a os yna dal i fod rhyw fath o nôl ymlaen ynglyn â, dyma pam mae tlodi'n digwydd a o'r falle o'r safbwynt fwy traddodiadol yma, dyn ni byw mewn gymdeithas rydd yn deyrnas gyfunol o leia, mae pawb efo yr un cyfleoedd rili, felly yn hynny o beth, dyn ni'n gallu gweld tlodi fel canlyniad falle, fel ni'n gweud, penderfyniadau anghywir ac yn y blaen ac yn y blaen. Dwi'n tybio fan hyn ti'n sôn am tlodi cymharol, reit? Felly rhywun yng Nghymru, er enghraifft. Dwi'n cytuno bod hwn yn adlewyrchu beth sydd yn digwydd o fewn academia ydw. Dwi'n clywed llawer iawn o darlithoedd gan bobl hynod hyfryd, ond sydd yn gweld bod newid bach mewn strwythyr, efallai newid treth tyma bach, fel arfer bod ti'n lleihau treth ar busnesau er enghraifft, a wedyn bydd hwnna rhywsut yn wirthiol yn creu fwy o waith, fwy arian, fwy o GDP, right? A wedyn, dyna'r peth yn mawr, neu efallai bod ein sefydliadau ni ddim yn gweithio'n ddigon da, bod angen ni newid y blaid geidwadol i'r blaid clafur, a bydd pethau newid ac ati. Dyna'r ffordd eitha traddodiadol sydd yn fy marn ni ddim yn edrych ar hanes ac ati. So syniad sydd ati fyna yw, mae yna wastad potensial yn y gymdeithas i bawb ac i unrhyw un bod yn gyfoethog. Dyna gyd ti angen yw bod ti'n rheoli rhai'n manylion yn y ffordd cywir, a fydd hynna yn rhyddhau pobl fel petai i
fod yn gyfoethog, a os nag ydyn nhw'n llwyddo, wel i bai nhw yw e. So dyna y meddylfryd i raddau. Mae'n dod o feddylfryd o'r kind of 50au, 60au wedyn ni. Mi oedd na rhywbeth o'r enw theori neu dadansoddiad moderneiddio. A oedd yn edrych mwy ar gwledydd. Ond oedd yn dweud, mae pob un gwlad mwy neu lai ar yr un ysgol, ond bod nhw ar camau gwahanol o'r ysgol hynny. Felly byddai gwlad sydd efallai hyd yn nawr mewn tlodi absolute. Mae nhw ar yr un ysgol, mae angen nhw just symud i fyny cam ar ôl cam, ac yn y pen draw, mi ddawn nhw yn wlad fel yr Unol Daleithiau, neu fel yr Almaen neu bynnag. Felly, mae'n bosib i bawb cyrraedd yr un lefel ar un nod yna. Ac ar lefel y gymdeithas, fel y gymdeithas Gymreig er enghraifft, yr un fydde darlun bod ni gyd ar yr un ysgol yma, a bod gyda ni gyd y potensial i godi lan yr ysgol, gyhyd y bod ni yn gwneud y pethau iawn fel petai. Does dim reswm pam all Gymru ddim fod yn union fel Llundain, er enghraifft. A pam na allan ni fel pobl unigolion yng Nghymru, pam na allan ni gwneud yr un faint ni, arian mawr. Mae'n ddiddorol yn diwedd, mae'n mynd â fi nôl at y cyfnod yna, pan o ti siwr fod dal yn plentyn yn dife, ond pan oedd arian yr Undeb Ewropeaidd yn llifo mewn i Gymru, a oedd yr arian yn un peth, y cyfalaf, the capital, ond peth arall oedd yn mynd llaw yn llaw gyda hynny, oedd y syniad yma o entrepreneuriaeth. Dyna beth sydd angen ar bobl Cymru, os ych chi'n stopio meddwl yn yr ffyrdd hyn ffasiwn yma, a bod chi yn fatha rhyddfreinio, liberate yourselves a dechrau meddwl yn entrepreneuriol, gallwch chi gyd bod yn gwneud arian mawr ac ffynnu ac yn y blaen. Yn union. So beth sydd y ti diddordeb yn ddiw, pam falle dwi ddim mor syml a hynny? Wel, i fod yn onest, dwi byth wedi gweld diffiniad neu rhywun sydd yn esbonio'n llwyd i fi sut mae entrepreneuriaeth yn dechrau neu'n gweithio. Mae fe'n rhywbeth sydd jyst yn sbardino ac yn ymddangos. A dwi ddim yn hoff o'r ffordd yno o feddwl. Dwi'n meddwl bod angen bod rhywbeth, material go iawn tu ôl i'r strwythurau a'r pethau yma. Di rhywbeth jyst ddim yn cael ei greu. Hyd yn oed os oes gennych chi syniad arbennig. Syniad, dweud gall newid y byd a gall wneud llawer iawn o arian i chi. Dweud bod chi'n byw yng Nghymoedd Cymru, wedi gadael ysgol, 16 mlwydd oed, mam a dad ddim yn gweithio neu ddim yn gweithio mewn lle gyda cyfalaf cymdeithasol, social capital. Sut ydych chi'n mynd ati i gael arian o'r banc, er enghraifft, i creu eich swydd? Lle byddwch chi'n agor? Ydych chi'n agor yn y cwm? Ydych chi'n trio symud i Llundain? Sut ydych chi'n neud yn siŵr bod pobl sydd yn gwybod mwy am y pethau yma ddim yn dwyn eich syniad? Sut ydych chi'n sicrhau bod gyda chi patent? Mae gymaint o bethau heblaw just yr entrepreneuriaeth yma sydd yn cyd-fynd gyda'r sefyllfa. A ti'n rhoi syniad da i ni fyna, falle Sam, neu yn agor falle yn meddyliau i'r math o ffactorau ehangach strwythurol fel petai sydd yn chwarae ran sylfaenol yn, capacity neu gallu unigolion neu cymdeithasau i greu. I greu cyfoeth, a mae hwnna falle yn gyfle i ni symud mewn i falle fwy cwestiwn ymarferol a wrth i ni feddwl am y syniad yma fel pam bod tlodi cystal i ni gychwyn ar y stepen drws falle a meddwl ynglyn â Chymru a beth bydde ti'n cyfeirio ati fel tlodi cymharol Cymru achos dyn ni wedi sôn yn dyfe a fi'n siŵr bydd nifer o bobl sydd yn gwrando neu'n gwylio yn ymwybodol o cyflwr falle economaidd Cymru o fewn yr Undeb Ewropeaidd gynt, dim bellach, fel un lle dyn ni y tu ôl iddi, os liciwch chi o ran y mesurau traddodiadol yma. Lle fydde ti'n cychwyn wrth geisio esbonio i rywun, wel, dyma pam bod Cymru fel endid, fel cenedl diwladwriaeth, a stateless nation, dyma rhai o'r resymau cyffredinol bod Cymru tu ôl iddi. Efe, achos bod ni yn ddiog a ddim yn bobl galluog a just falle, dim bach yn dwp, ti'n meddwl?
Ie. Ni stop y podcast fyna. Diolch Sam. Felly, os allai gymryd cam nôl am un eiliad. Cer amdani. Yn y bo yn dal hanesydd ydw i. So pam ni'n siarad tlodi a pam bod e'n bodoli, os ydych chi'n mynd nôl mewn amser, ddim hyn oed yn bell iawn, dweud 500 o flynyddoedd, so amser cymharol ddim yn bell iawn. Mi oedd tlodi'n bodoli oherwydd nid oedd gan bobl y capacity i greu digon o gyfalaf. Oherwydd bod ni yn rhan o amaethyddiaeth, really, dros y byd i gyd. Os o'n ni methu tyfu digon o bethau, mi oedd pobl yn marw, a wedyn oedd y cylchdro yna'n digwydd tro ar ôl. Nawr, does dim reswm yn fy marn ni i tlodi bodoli. So, byddwn ni'n dweud, pan bod tlodi'n bodoli, dibynnu pryd ni'n sôn. So, mewn un ystyr, os ti'n mynd nôl 500 blynedd, byddai ti'n gallu gweud bod rhannau helaeth os nad y cyfan o'r byd yn byw i raddau mewn tlodi absolute, a dim ond falle rhai o'r pendifigion y brenhinoedd a'r aristocracy, y pendifigion oedd gyda'i gafel nhw ar y cyfoeth, ac felly yn gyffredinol oedd pawb y werin fel petai yn byw mewn cyflwr o tlodi absolute, a bod ni wedi symud i gyfnod nawr lle mae yna bosibiliadau lle bod pobl ar y cyfan dylen nhw fod yn gallu symud mas o tlodi absolute. Wel, dwi'n meddwl bod yn dibynnu yn sut ni'n diffinio tlodi. O ran, mi fyddai'r werin gyda'r hawl i adeiladu eu tai eu hun, bydden nhw'n creu dillad eu hunain, bydden nhw'n rannu ac yn wneud trade and truck and bartering fath o beth. Felly, mae'r system hynny'n gwbl wahanol. Nawr ni'n gwerthu ein llafur mwyn cael cyflog. Felly mae'n wahanol iawn. O ran tlodi ariannol, ti'n gwbl iawn byddai'r byd wedi bod mewn tlodi absolute. Ond mi bydde gyda nhw rai sydd ddim gyda ni heddiw, sydd yn ffordd eitha diddorol o edrych ar y beth. Ydy, a mae hwnna'n mynd â ni nôl i'r cwestiwn o'n i wedi trafod yn y cychwyn ynglyn â beth yw natur tlodi, a so beth wyt ti'n awgrymu am gymdeithas 500 mlynedd yn ôl, oedd falle bod nhw'n byw mewn sefyllfa eitha bregus, lle os oedd y cnwd ddim yn llwydda, a bod nhw ddim yn cael cynniad da, yna oedden nhw'n peri bywyd, ond tu allan i hynny, falle oedd ei bywyd nhw yn gallu bod yn gyfoethog yn yr ystyr y bydden nhw'n byw falle mewn gymdeithas neu gymuned glos, bydde gyda nhw rhyddid i, fel ti'n gweud, adladu tai hunan, neu... So, mae'n ddifur ac yn dangos yn ddifur ffordd mae'r safbwynt hanesyddol yn un bwysig dros ben, achos mae'n caniatáu i ni, a gofodi ni i ddychmygu a meddwl am reality arall yn difyr, lle mae popeth ni'n cymryd yn ganiataol nawr yn edrych yn draw wahanol. Yn union. Mae'n dangos nid yw'r ffordd mae pethau nawr angen fodoli am byth. Felly, dwi ddim yn dweud bod ni eisiau mynd nôl i sut oeddwn ni 500 mlynedd yn ôl. Ni eisiau creu rhywbeth gwell na beth sydd gyda ni nawr. Ond dwi'n meddwl weithiau bod ni'n meddwl bod ein ffordd o fyw neu tlodi o fewn yn rhywbeth naturiol. A wrth edrych yn ôl, ni'n gallu gweld mai nid dyna yw'r sefyllfa go iawn wedyn ni. Diddorol. So, os dyn ni'n symud o Gymru diwedd y canol oesoedd neu dechrau yr oes fodern, mewn i falle'r 19fed, 14th ganrif ar 15 mewn i'r 20fed ganrif, a mwyn ni yn gynyddol, bydde fe'n deg i weid bod Cymru'n dechrau symud mewn i sefyllfa o dlodi cymharol, neu ydy'r tlodi cymharol dyn ni'n cysylltu gyda Cymru heddi yn rhywbeth fwy diweddar eto? Byddwn ni'n dweud efallai bod yn rhywbeth fwy hynafol mewn ffordd. O ran, dwi'n meddwl bod deiryddiaeth yn rhywbeth pwysig iawn. Esbonio hwnna. Felly, nawr, yn amlwg, Cymru heddiw, Cymru fydde wedi bod Prydain i gyd, wy'n eilai. So, mae Prydain lle dyn ni nawr, a reswm bod Cymru yn bodoli, yw bod ar gyrion yr ynys, mewn llefydd mynyddig,
Does dim llawer o iseldiroedd gyda ni. Mae'n anodd iawn i dyfu bethau ar yr ucheldiroedd sy'n golygu ers dros 1000 o flynyddoedd. Bichod a wedyn defaid yw wedi bod ein amaethyddiaeth, nid grawn ac ati. So mae Cymru yn bodoli mewn lle sydd yn anodd iawn i greu surplus. Yn enwedig mewn sefyllfa amaethyddol. Nawr, mae reswm pam nath y Sacsoniaid ac ati cymryd dros deddwyrain Lloegr. Dyna'r lle gorau o ran amaethyddiaeth, o ran bod yn agos i Ewrop. Mae'r Thames yn ffordd arbennig i ti gallu cysylltu gyda llefydd arall. Os edrychai ti ar mwy neu lai bob un prifddinas yn Ewrop, a mae pob un ohonyn nhw ar rhyw fath o afon. Mae hwn yn benderfyniad, dyw e ddim yn rhywbeth naturiol. A'r afon Tafwys yn enfawr hefyd. Yn union. Mae fel bod ti bron yn sefyll wrth y môr wrth y ti. Yn union. Felly, dyw'r pethau yma ddim yn naturiol, o ran mae'r afon yn naturiol, ond nid lle mae pobl yn penderfynu roed eu dinas nhw. Felly, o'r dechrau, mae Cymru wedi bod bach mewn sefyllfa anodd. Dwi wedi bod yn meddwl bach mwy am y peth o ran y byd Celtaidd. Bydde Cymru wedi bod yng nghanol y byd Celtaidd, gyda Iwerddon un ochr, Cernyw, Llydaw, yr Alban ac ati. Nawr, yn amlwg, yn anffodus, mi oedd pob un o rannau Celtaidd yna mewn ffordd yn dlawd o achos y symudiad yma o bobl o Ffrainc, yr Almaen ac ati. Felly, dyna o'n i'n meddwl yw'r dechreuad, dyna'r sefyllfa. Nawr, dyw hynny ddim yn golygu i fi bod Cymru yn destined i fod yn dlawd a dyna ni a dyna diwedd ohoni. Ond mae'n creu sefyllfa lle mae'n anodd iawn i oroesi y pethau yna. Beth sydd yn neud y wedyn hynod fwy anodd yw yn amlwg mae na berthynas anghymesur rhwng Cymru a Lloegr. A os ych chi'n edrych ar enghraifft ar pa fath o bethau oedd yn cael ei prynu a gwerthu rhwng Cymru a Lloegr, yn hanesyddol, yn yr Amwythig, yn Henffordd, yn Lerpwl, yn Bryste, dyma lle y pethau mae'n cael ei rannu, nid yng Nghymru. Felly hyd yn oed mor bell nôl a hynny, mi oedd nwyddau Cymreig yn cael ei ddefnyddio i greu cyfalaf yn Lloegr. Diddorol, ie. Iawn, a bydde rhywun yn gallu deall a derbyn y dadansoddiad hanesyddol yna. Ond wedyn, os ydy rhywun yn neidio ymlaen i'r 415 geifau ganrif, yn aml iawn, dwedir yn dyfed bod chwyldro diwydiannol wedi digwydd falle yng Nghymru yn gynt na lawer o lefydd eraill. Un o'r falle enwedig De Cymru, yn un o'r ardaloedd falle oedd ar flaen y gad o safbwynt y chwyldro diwydiannol. Ond, 150 o flynyddoedd yn ddiweddarach, 200 blynedd yn ddiweddarach, dyw Cymru ddim petai fel wedi elwa o hynny. Felly, dyn ni ddim yn gallu gweud bod hynna yn uniongyrchol yn ymwneud gyda amaeth a diffyg tir ffrwythro yn y cyd-destun yna, lle oedd mwynau... Y dirydd wedi helpu. Wedi helpu, dyna oedd cyfoeth y cyfnod mewn un ystyr yn dyfer adnoddau naturiol yna, enwedig, wrth gwrs, glo, ond hefyd oedd gennych chi dir, oedd gennych chi cop o'r gynt. Felly, beth sy'n digwydd fyna o ran, os lyca ti gwaddol hynny i gyd, pan bod Cymru ddim wedi esgyn i fod yn rhan falle fwyaf cyfoethog Prydain yn yr un ystyr yma gweder Catalwnia nawr neu Wlad y Basg gyda'r ardaloedd mwyaf neu rhanbarthau neu gwledydd mwyaf cyfoethog yn Sbaen. Wel, mae'r cwestiwn i fi mae pwer yn ymwneud llawer gyda fe. Mi fyddwn ni'n dweud bod llawer iawn o gyfoeth yng Nghymru ar y pryd, fel wnaethon ni esbonio gyda Iwerddon ar y dechrau, gyda GDP uchel, gan bod Starbucks ac ati wedi cael ei pencadlys yna. Mi oedd yna'n gyfoeth, fi'n siŵr byddai'n GDP ni wedi edrych yn dda iawn ar y pryd. Okay. Ond yn amlwg, y broblem fyna yw pwy sydd yn berchen ar y cyfalaf yna. Nawr,
mi oedd diwydianwyr cyntaf fel arfer yn rhai Saesneg, ond mi oedd yr ail lif o diwydianwyr Cymru oedden nhw. Felly nid dim ond problem o Lloegr yn abstract, ond y broblem yw bod canolfan disgyrchiol Cymru ar y pryd hynny, Llundain oedd hynny, a wedi bod ers amser hir. Felly, nid mwyn gwella ansawdd bywyd y Cymru oedd y diwydiannau yma. Os chi'n edrych yn fwy byd-eang, mi oedd y glo yma'n cael ei ddefnyddio i really helpu llynges yr Unol Daleithiau, enghraifft. Na un o'r prynwyr mwyaf. Nawr, mae hwnna'n golygu yr unigolyn sydd yn cael yr arian, yr person sydd yn berchen ar y pwll glo, nid y pobl sydd yn gweithio yna. Nawr, mae hwnna, dwi'n meddwl, falle ni ddod i gwestiwn yn ni'n drafod, mae hwnna'n rhan o system ehangach cyfalafiaeth yn hytrach na dim ond system o Cymru yn erbyn Lloegr, os mae hwnna'n gwneud synwyr. Ond yn fras gallwn ni weid bod y cyfoeth yna yn y bôn wedi llifo mas o Gymru a heb fel petai aros yn y cymunedau ac mi dawn ni at y cwestiwn yma o natur y system gyfalafol mewn eiliad, ond yn gyffredinol yn hytrach na bod yr arian neu o'r cyfran sylweddol o'r arian yna'n cael ei ailfusoddi mewn cymunedau isadeiledd a wrth gwrs tal y gweithwyr. Mae'r elw i gyd yn cael ei signo mas a ar y cyfan mae'r arian yna mynd nôl i le bynnag mae'r byrwniad yma yn bodoli. Mae'n ddifyr, un o'r ailgenedlaeth am hynny oedd David Davies Ocean, oedd yn gyfrifol am creu Dr Parry, a beth sy'n ddiddorol wrth gwrs fi'n cymryd, jyst fel y byrwniad eraill, oedd nhw yn gweithio i gweithwyr nhw yn galed iawn am ychydig o dal. Ond mae yna chydig bach o wahaniaeth yn ystod bod chi'n gweld yr arian yna'n dod nôl mewn i Gymru mewn amser trwy y teulu a ei ymarferion neu ei gweithgareddau philanthropig wedyn ni. So mae gyda ti y deml heddwch draw fan hyn yng Nghaerdydd ar y campws oedd wedi cael ei ariannu gan David Davies, oedd yn rhoi lot o arian mewn i'r mudiad heddwch. Oedd y chwiorydd wedi prynu lot o gelf. Gelf, arbennig iawn. So mae'n ddiddorol bod rhywun yn gallu gweld yn rhannol mae yn rhan o'r system gyfrafol dewn i ati mewn eiliad, ond hefyd o ran lle mae'r cyfoeth yna'n aros, os rhan fwyaf fe neu lot o'n fe wedi mynd yn barod, rhywfaint ychydig sydd yn cael ei wedyn i buddsoddi nôl mewn i'r... Ond am hynny, dyna pam mae yna rai ardaloedd y Gaerdydd sydd yn edrych yn eitha trawiadol, a bod gyda ti'r ganolfan civic lle mae'r Prifysgol a'r amgueddfa. Mae hwnna'n dangos rhywfaint o'r arian yna yn aros ac yn hybu yr ardal fel petai. So ewn ni at y cwestiwn mawr wedyn ni ynglyn â system gyfalafol a nes ti crybwyll reit ar gychwyn sgwrs yr dywediad neu'r term yma'n system fyd. Wyt ti'n gallu falle rhoi rhyw cyflwyniad cyffredinol i ni o beth mae'r cysyniad yna system fyd yn golygu oddi fewn i'r ffenomenon yma o'r system gyfalafol a sut mae hwnna falle yn helpu ni deall y sefyllfa yng Nghymru, y sefyllfa Cymru gyfoes, a bydd hwnna falle yn helpu ni neu'n arben ni mewn i sgwrs falle ehangach ynglyn â'r byd i hwnt i Gymru wedyn ni. Gret. Byddwn ni'n hoffi dim cwestiwn bach i ti fyna, Dwi'n hoffi dim byd mwy na siarad am y system fyd, felly hapus iawn. Felly, fi sydd wedi bathu'r term system fyd yn y Gymraeg. Na i trio esbonio tyma bach pam. Felly, system fyd neu'r world system gyda hyphen yn y canol yw'r gair Saesneg. Nawr, i ddechrau, mae'r syniad yma'r system fyd yn golygu bod dyw'r byd ddim o reidrwydd yn byd-eang. So dyna pam dwi ddim yn dweud system byd-eang. Right. Felly, os ni'n meddwl am yr Americas cyn 1492, mi fyddai wedi bod byd yn Americas oedd ar wahân i'r byd oedd yn bodoli yn Ewrop a Eurasia. So y syniad o
y posibiliad o fydoedd lluosog fel petai. Yn union, yn union. Neu pan wyt ti'n dweud wrth dy gariad di mae hi yw dy fyd di. Mae dy fyd yn gallu bod yn rhywbeth eitha bach mewn ffordd. Felly, mae newid wedi dod ar ôl 1492, pan, mi wnaeth America's cael ei ddadganfod, gyda quotation marks, gyda dadganfod. A am y tro cyntaf, daeth y system fyd yn un byd-eang. Right. A nath hwn newid y sefyllfa. Mi oedd Prydain yn enwedig ddim yn ardal gyfoethog iawn o'r byd ar y cyfnod hynny. Asia, China yn benodol oedd ar y blaen. Doedd Sbaen ac ati ddim yn llefydd hynod o dlawd. Ond mi wnaethon nhw creu system wedyn yn ei delw ei hunain. Defnyddio air ac ati, bwyd, tobacco, beth bynnag, o'r Americas, a creu byd newydd. Felly, o fewn y byd yma, mae gan llefydd gwahanol, neu falle nawr gwledydd gwahanol, swyddogaethau economaidd. Right. Felly, yn amlwg, nid yr Americas nath penderfynu mae nhw oedd mynd i wneud siwgr a coffi a mynd i gloddio air. Mae nhw yn cael ei roi y tasg yma gan arweinwyr y system, sef nawr Sbaen, Ffrainc, Gogledd yr Eidal, Prydain. A wedyn, mae'r swyddogaethau yma, mae angen i edrych ar y system gyfan i ddeall pam bod un lle yn gwneud swyddogaeth arbennig. Os ydych chi'n meddwl nawr, mae llawer o lefydd yn arbenigo mewn un peth. Felly, os ydych chi eisiau'ch dillad, chi'n cael ei o Bangladesh, fel arfer. Yn y 40 ganrif ar 15, os ydych chi eisiau'ch glo, ydych chi'n cael ei Gymru. Os ydych chi eisiau eich technoleg, chi'n cael yr Unol Daleithiau neu Japan ac ati. Felly, yn amlwg, mae rai o'r swyddogaethau yma yn creu fwy o gyfalaf ac eraill. Dyw Bangladesh ddim yn penderfynu mae nhw sydd eisiau wneud dillad, ond maen nhw'n dweud, reit, da ni methu wneud technoleg, does dim gyda ni o achos patents, o achos isodeiledd, o achos byth bynnag. Da ni methu wneud y pethau crand mawr yma. Be sydd gyda ni llawer iawn o lafur sydd yn rad, a gallwn ni at axiliau rad, felly dyna bydd ein job ni. Felly, mae hwnna'n golygu wedyn bod o edrych ar Gymru, dweda. Ein swyddogaeth ni yn ystod y chwyldro diwydiannol oedd i allforio glo. Swyddogaeth hynod o bwysig. Dyw swyddogaethau sydd yn ei llai arian ddim yn llai pwysig. Mae cael dy goffi o Kenya neu beth bynnag llawer o rhi mwy pwysig i fi ta beth. Beth bynnag Tlodi o Unol Daleithiau. Ond mae'r system yna wedyn yn golygu bod llefydd yn cael ei cloi mewn i ffordd penodol o moderneiddio, o ddiwydiannu. Felly yn hytrach na, fel sones i am dadansoddiad moderneiddio ar y dechrau, bod pawb ar yr un ysgol yn symud i fyny. Yn hytrach mae datblygiad pob un lle yn digwydd yn wahanol o achos eu lle neu swyddogaeth nhw o fewn y system fyd. Iawn, felly yn hynny o beth, mae'r darlun wyt ti yn creu yn i fyna yn awgrymu bron a bod, falle bod e'n rhyw fath o chwedl neu myth os licio di yn bod ni i gyd ar yr un cledrau neu'r un trac ar yr un trywydd a bod e'n fater o amser neu mater o wneud y penderfyniadau cywir ar ran llywodraethau'r enghraifft. Ac yn hynny o beth felly, yn ytrach na bod ni ar yr un ysgol, bod ni dwi'n meddwl am ryw ddelwedd gwahanol fan hyn. Dwi'n hoffi traciau. Ond fan hyn, dyn ni gyd falle jyst yn cylchdroi yn ein fath a ardaloedd bach yn hunan. A does na ddim fel petai y posibiliad yn y byd sydd ohoni o leia bod Bangladesh er enghraifft rhywsut yn mynd i torri allan o'r y cylch yna a fel petai ymuno ar yr un ysgol a rai o'r cymdeithasau fwy datblygiedig yma. Ac am hynny wedyn ni, mae hwnna'n golygu bod na rhyw fath o dynged neu os licio di, neu bod e'n
falle anorfod bod rhai rhannau'r byd yn mynd i fod yn dlotach nag eraill, oherwydd bod gyda nhw ddim mynediad neu'r gallu i dadneud yr datblygiadau a systemau hanesyddol yma, mwyn gallu sydyn reit creu technoleg fwy adweddar sydd yn mynd i creu y cyfalaf enfawr yma. So mae hwnna'n ddifyr iawn oherwydd, os ewn ni nôl i'r broblem yma o dlodi absolute, wnaethon ni cychwyn efio, a y syniad bod na filiynau o bobl mewn gwahanol rhannau o'r byd, a mwyn ni, mae'r bobl yna yn mynd i fod yn bodoli yn y cymdeithasau yna sydd wedi dioddef falle yn hanesyddol o ran y system byd-eang. Maen nhw'n mynd i fod yn y gwledydd yna sydd wedi falle bod ar waelod y domen os lic ydi o ran y system gyfalafol. A taw y bobl falle sydd ar ymylon, y gwledydd sydd ar yr ymylon, yw'r bobl yna sydd falle yn mwyaf debyg o fyw mewn tlodi absolute. Bydde hwnna'n ffordd o... Yn union, y broblem gyda dweud bod ni ar yr un trac yw, ond ar mewn lle gwahanol ar y trac yw bod e'n dweud mewn ffordd bod ni neu'r Unol Daleithiau yn fwy modern na gwledydd arall. Maen nhw ein tu ôl ni o ran bod yn fodern, ond di hwnna ddim yn wir. Ni'n byw yn yr un byd a dyw'r canfas gwledydd, dych chi ddim yn dechrau o dechrau. Mae pob un person wedi peintio cyn i chi ddod. Felly, chi o fewn strwythyr lle yn barod mae'r penderfyniadau chi'n gallu wneud wedi cael ei strwythuro gan y system ehangach yma. So, yn yr un ffordd yma, falle person sy'n cael ei geni yn cefn gwlad Cymru sydd yn gymharol dlawd hefyd. Dyn ni falle ddim yn cynabod yna weithiau, neu yn y cymoedd neu le bynnag. Mae nhw yn mynd i wynebu mwy o rwystrau fel o ti yn cyfleu ni gynnau fach y syniad yna o rhywun falle gyda syniad sy'n mynd i newid y byd, ond mae nhw yn y lle anghywir os lic ydi, neu mae nhw'n mynd i wynebu llawer iawn mwy o meini tramgwydd wedyn ni. Mae hwnna wedyn ni'n wir ar y lefel byd-eang o ran gwledydd neu rhanbarthau, cymdeithasau, lle mae nhw oedd i fewn i system sydd wedi cael ei creu yn hanesyddol dan wahanol dylanwadau a grymoedd, ac felly mae'n anodd i dorri mas fel petai a neidio i flaen y cyw. So mae hwnna'n arwen ni falle at y cwestiwn ola o ran y sgwrs, sef, wel, beth yw yr goblygiadau fyna o ran y posibilrwydd o dadwneud tlodi. Hynny yw, os dyn ni yn y system yna sydd yn mynnu yn y bod rhai yn cael ei exploitio gan eraill, a bod yna rhyw fath o hierarchiaeth, lle mae yna rai bod gyda ti rai ar y top, y rai yn y craidd yn dyfe, yn y cof, am yn gweud, a mae rai bod gyda ti cymdeithas ar y periphery, sydd fel petai yn bwydo y craidd ac yn symud nwyddau a hefyd pobl yn aml iawn hefyd, a talent os lic ydi. Ond i dyw yn anorfod allai di weid bod ni'n byw mewn byd lle mae tlodi yn parhau a bod e'n rhan os lic ydi naturiol schemax o gymdeithas dyn. O fewn y system yr ydym ni'n byw yn ddi nawr, dwi'n meddwl bod i yn anorfod o ran mae'n bosib i wlad penodol symud ei swyddogaeth nhw o fewn y system. Mae'n anodd iawn, mae'n bosib. Mae Japan wedi wneud er enghraifft. Nawr, y reswm nath Japan gallu wneud hwn, achos geithon nhw byth ei wladychu. A reswm geithon nhw ddim ei wladychu, o achos mi oedd y wlad mor dlawd yn gymharol o ran cyfoeth naturiol. Doedd dim byd yna oedd yr Ewropeaid eisiau. Na falle cymdogion nhw chwaith. O ran yn yr ystod, gallai fod China wedi... Wel, yn union, o ran beth sydd gan Japan yw lot o bobl, ond mwy ti drws nesaf i China a India sydd gyda llawer mwy. Felly, o ran adnoddau dynol wedyn, bydde China a wedyn yr Ewropeaid na ddod, wel, ti ddim yn mynd i Japan, ti'n mynd i fynd i'r lle gyda lot fwy o lafur. Nawr yn amlwg mae China nawr yn defnyddio'r llafur yna i wella eu lle nhw o fewn y byd. A mae
rhywbeth fel 17% o boblogaeth y byd yn dod o China. Mae'n gwneud synwyr bod nhw ar frig y system just o ran maint. Ond felly gall un gwlad neu gwlad arall gwellai sefyllfa nhw, ond beth sydd yn digwydd wedyn yw just newid yn yr hierarchiaeth, yn hytrach na'r system yma o fod hierarchi yn bodoli. So mae yna rhyw symud yn gallu digwydd, ond mae yn eithriad a mae'n digwydd o dan eto amgylchiadau hanesyddol penodol lle rhywle fel Japan. Oedd e ddim wedi cael ei grydychu yn hynny o beth wedi gallu cynnal rhyw elfen o ymreolaeth neu autonomi, a wedyn am hynny mae falle y cyfnod wedi'r ail fel byd yn ddylanwadol o ran rhoi y cyfle yna iddyn nhw symud o fod yn gymdeithas fwy tlawd i fe, i fod yn wlad sydd yn un sydd yn cynhyrchu. Ydy, mae'n gwybod iawn, ond hefyd gyda Japan a De Korea, y peth mawr oedd bod yr Unol Daleithiau wedi pwmpio lot o arian i fewn mwyn dangos i'r comunyddion yn Vietnam a China ac ati y bywyd da oedd yn gallu bodoli o dan cyfalafiaeth. So De Korea a Japan i bob pwrpas wedi cael ei sort of signo mewn i'r economi Unol Daleithiau a derbyn tipyn o gefnogaeth a am hynny cyfleoedd i'w busnesau nhw i fasnachu a ceir Japaneeg yw'r un amlwg neu enwog yn dife o ran. Mae rhywun yn dechrau gweld yr holl ceir Japaneeg da yma yn cael ei cynhyrchu a mae hwnna rhyw fath o symbol o mae'r wlad hon wedi symud a wedi newid ei lle o fewn y system o bethau. Yn union, ond sut wyt ti'n dweud wrth dweud Cymru, efelychwch beth mae Japan wedi wneud. Dyna'r peth, mae'r posibiliadau yn anodd iawn, does dim gyda ni llafur sydd gan China ar enghraifft. Dydyn ni ddim yn byw yn yr un bywyd rhyfel oer yma, ac ati. A ydy hynna'n ffordd o ddatblygiad go iawn gwir, pwy oer. So felly ar y cyfan, o ran y system fyd sydd gyda ni, y system fyd cyfalafol, mae rhywfaint o gynnydd yn gallu digwydd, ond o dan amgylchiadau penodol iawn, a mi fydd yna wastad sawl sydd yn, fel yn gweud, ar wylod y domen. So ydy hwnna'n awgrymu felly taw symud i rhyw fath o system arall yw'r gobeith o ran mynd i'r afel Tlodi. A dwi'n gweud hynny, nid fel rhyw fath o fantasy, ond fel posibiliad go iawn, achos dyna sydd wedi digwydd i gymdeithas dynol dros amser yn dyfe. Dyn ni'n wedi siarad am Karl Marx, yn uniongyrchol yli, ond byddai astudiaeth hanesyddol rhywun fel Marx o gymdeithas dynol yn dangos bod systemau yn newid dros amser, ddim falle o reidrwydd trwy weithrediad bwriadol, ond mae systemau newid. So, a dyna beth falle byddai'r gobeith o ran mynd i'r afel a thlodi yn y hir dymor yw symud tuag at system sydd yn wahanol o'r un sydd gyda ni ar hyn o bryd. Wel, dyna yw'r gobaith yn dyfa, a ni'n byw mewn gobaith, dyna pwrpas bywyd, dwi'n meddwl. O ran, mae angen i gyfalafiaeth gael gwahaniaethau o fewn prysau. Mae rhwng y dosbarth gweithiol a y bourgeoisie er enghraifft. Mae'r un peth yn digwydd rhwng gwledydd hefyd. Ti'n gweithio, mae rhywun yn gweithio yn Bangladesh am 8 awr yn creu rhywbeth, a wedyn mae rhywun yn creu car yn yr Almaen a gweithio 8 awr y dydd. Mae nhw wedi gweithio ar un faint. Ond mae yna gymaint o wahaniaeth wedyn yn y pris o beth chi'n greu. Mae'n creu system anghyfartal. Felly, sut ydych chi'n newid hynny? O ran yn byd-eang, dod nôl to o bach at tlodi cymharol, tlodi absolute, bydde newid y system cyfalafol yn golygu bydd tua 700 miliwn o bobl yn cael llai a 7.4 biliwn pobl yn cael mwy. Felly, mae yna mwy na ddigon heddiw i ni rannu beth sydd gyda ni mewn ffordd mwy teg. Mae'n bosib, os ni'n edrych ar y broblemau ecolegol sydd yn digwydd. Dwi'n fan mawr o edrych ar y problemau ecolegol yma. Ddim yn rhywbeth gwahanol i'r problemau economaidd, cyfalafol yma, ond yn rhan o'r un broses. Felly yn amlwg, mae cyfalafiaeth eisiau chi wneud mwy o mwy pob tro. Mae angen iddo fe dyfu yn rhyw ffordd neu gilydd. Nawr, mae'n amhosib i ni cario ymlaen i dyfu ar blaned sydd gyda nifer prin o adnoddau. Dyw hi ddim yn bosib. Mae angen i rhywbeth newid.
dwi'n rhaid gweld mae yna 2 opsiwn. Dwi'n meddwl bod Rosa Luxemburg yn iawn. Mae gyda ni fath o eco-barbarism neu socialism. Dwi'n meddwl dyna yw yr opsiynau. Reit. Iawn. Ac yn fras o ran ecososialaeth, be dyn ni'n sôn am fyna am hynny yw system sydd ddim yn bodoli elw, achos dyna yw hanfod cyflafiaeth yn difed, dyna pwrpas y system gyfalafol yw sut dyn ni'n creu a gwasgu mas gymaint o elw a phosib i'r sawl sydd yn berchen ar gwmnïau, boed yn perchenog unigol, rhywun fel Elon Musk am hynny, neu busnesau sydd â chyfrandalwyr, lle mae pobl wedi prynu y shares ac yn annog y cwmni yna i gweithio mwyn creu mwy o werthu. So beth sy'n angen arno ti yw system sydd yn gwydroi hynny a system sydd yn hytrach sydd yn gweithio gyda falle amcanion cymdeithasol cyfunol yn fras. Dyna beth bydde yna'n golygu. Am hynny, dyna beth mae llawer o bleidiau gwahanol ar y chwith o ran sosialwyr neu comunyddion wedi ceisio gwneud dros amser yw symud oddi ar y system yma sydd yn gweithredu ar elw. Yn union, dwi'n meddwl bod hwn yn segwe neis iawn i beth trafod ni ar dechrau dadol o ran sut ydyn ni'n mesur tlodi a chyfoeth. Symud i ffwrdd o fesur cyfoeth trwy edrych ar faint o gyfalaf sydd gyda ni. Ac edrych yn lle ar a yw yw'n bosib i ni gyd byw y bywyd da. A mae hynny yn rhywbeth sydd yn gwbl posib yn fy marn i. A nawr bod ni wedi sôn am Karl Marx, dwi'n teimlo fel gallai sôn amdano fe mwy. Wedi agor y ffithorau nawr. Well, a quote, the philosophers have only interpreted the world, the point however is to change it. Dwi'n meddwl bod hwnna'n rhywbeth pwysig nawr. Ni wedi sort of philosopheiddio am y problemau yma sydd yn y byd. A nawr, dwi'n meddwl, beth sydd angen neud yw ni fynd i newid e. Na, dwi'n cytuno llwyr a cytuno fel athronydd yn dyfe. A falle nod i ni orffen ar ni o ran hynny, o ran y sgwrs ni wedi cael a'r cwestiwn yma. Wel, dyn ni wedi deall lawr gyda dy gymorth di Sam pam bod Tlodi yn bodoli yn y byd, ond y cwestiwn sy'n dilyn o hynny yw, ydy yn anorfod bod Tlodi yn bodoli yn y byd, a ti wedi awgrymu ni pam nad yw felly. Pan mae rhywun wedyn i edrych ar rhywbeth mor nerthol ag enfawr ar system gyfalafol, mae rhywun falle yn gallu teimlo ychydig yn ddiobeth falle, yn anobeithiol, achos mae rhywun yn meddwl, wel, lle mae rhywun yn cychwyn, ond mae falle yn bwysig i awgrymu, ond i diwedd bod y pethau yma'n gallu digwydd ar lefel gymunedol hefyd. Hynny yw, mae yna rhai pethau diddorol yn digwydd yng Nghymru ar hyn o bryd, o'n i lan yn gogs dros y penwythnos ac yn ymweld â Blaenau Ffestiniog, a beth sydd yn wir o rhan yna'r byd yw mae yna nifer o fentrau cymdeithasol yn digwydd, social enterprises maen nhw'n gael nhw yn y Saesneg, lle mae pobl leol ar lefel leol yn cydweithio busnesau bach hefyd, rhaid ni peidio a feddwl bod busnesau bach yn bethau sydd o reidrwydd yn rhan o'r broblem yn Na'r ffront, ond bod na ffurfiau o gydweithio, cydgefnogi ar y lefel lleol sydd yn gwneud y gwaith yna yn y pendraw cadw yr arian yn yr ardal yna. Felly, yn hytrach bod gweder gweithgareddau twristiaeth yn cael ei redeg gan rhyw gwmnïau mawr o tu allan i Gymru, bod cwmnïau lleol yn gwneud hynny yn dieddol falle o roi mwy o werth ar y gymuned, yn talu chydig yn well, ddim yn pwyso gymaint ar y syniad yma o greu elw. Felly, o ran cychwyn, neu o ran meddwl tu hwnt y system, bydde ti'n cytuno falle lefel leol yw'r lle i ddechrau mewn llawer Ystyr? Wel, mae'r lleol yn wahanol i bawb. Felly, os mae pawb yn gweithio'n lleol, mi fydd newid. O ran yr anobaith yna, wyt ti'n gallu meddwl dweud wrth y werin yn 1200 bod brenhinoedd ddim yn mynd i bodoli rhyw ddydd, neu rhywbeth fel yna. Mae pethau yn newid. O ran y syniad yma o weithio'n lleol, mae busnesau lleol yn medru bod yn ffordd da iawn yn neud yma, pethau bach.
fel ni wedi bod yn trafod, dwi'n meddwl, trwy'r podleidiad heddiw, nid just creu y gwerth neu'r cyfalaf sydd yn bwysig, ond ydy hi'n aros yma. Nawr, mi oedd yna drafodaeth o ran bod peth o'r arian wedi dod nôl i Gymru trwy elusen. Nawr, y broblem yw ein bod ni angen gobeithio bod y cyfalafwyr yn mynd i fod yn neis ar roi'r elusen yna i ni. Ond mae gan y bobl, fel ti'n dweud, sy'n byw mewn lle llawer fwy o deimlad am y lle yna, mae'n golygu mwy na dim ond rifau ar y cyfrifiadur. A mae hynny'n rhywbeth bod economaidd ar ben ei hunain methu deall y gwbl. Mi oedd un economaidd dwi'n methu cofio enw, yn rhywun sy'n gweithio rydych yn dweud, y peth gorau gallwch chi wneud i Sunderland yw prynu pob un yna tu yn Llundain. Right? Nawr, falle o ran just economeg ar bapur, mae hwnna'n wir, ond dydyn ni ddim yn byw ein bywyd yn ni ar bapur. Mae gan pob un ohono ni y cyfle i wella lle ni'n byw, a sut ni'n byw, a trwy y pethau bach ni'n neud. Daw dydd bydd mawr y rai bychain, ynddo fe? Newn ni orffen ar y nodyn yna, de. Pa adnod gwell i grynhoi y neges. Gwych, diolch yn fawr iawn i ti, Sam. Ni wedi crybwyll un sosialydd enfawr ag adnabyddus a dylanwadol tu hwnt, sef Karl Marx. Fydd y rai sydd yn gwylio hwn ar y sgrin yn gallu gweld bod gyda ni sylfflyfrau tu ôl i ni. Does gynnon ni ddim rhyw gasgad mawr o lyfrau, so dwi'n dod i'r arfer o just dod â un llyfr bach mewn ar gyfer pob podlediad. Mae gynnon ni Thomas Piketty ar y sylff yna, Sam, sydd yn falle un o'r economegwyr fwy asgell chwyth allai ti weid y dyddiau yma, ond oedd ti'n gweud, ti ddim yn dweud diolch i Piketty a gweud y gwir. Na, beth, bod e wedi sgwennu llyfr anferth o'r enw... Capital in the 21st century. Heb cyfeirio at Karl Marx unwaith. Wel. So mae yna economegwyr eraill ar yr asgell chwyth yn gael mas na i'w ddarllen, a dim just Thomas Piketty, ond falle fe fydde un o'r enwau byddech chi'n gweld gyntaf sech chi'n neud rhyw fath o chwiliad ar Google neu ecosiad dylwn ni weid, neu mae yna chwilotwyr eraill i gael mas na. Cyn i ni orffen, fel fydde ti'n gwybod, Sam, mae gennym ni jyst rhyw eitem bach i gloi pob un sioe, lle dyn ni'n dychmygu nid Cymru newydd yn un lle ar Cymru ohoni, ond hytrach Cymru arall mewn byd yn bell tu hwnt, sef Ros Well. Dwi'n gofyn i pob un o'r gwesteion i ddod i'r sioe gyda 3 eitem bydden nhw am fynd â nhw ar y llongofod i Ros Well i greu y Cymru newydd. Hynny yw, eitemau sydd yn mynd i fod yn werthfawr i'r gwareiddiad newydd yma. Gai holi ti, pa 3 eitem wyt ti wedi dewis i fynd â ti ar y llongofod i Ros Well? Dwi wedi bod yn pendroni y penderfyniad yma am oesoedd. Mae'n flin dy fi bod wedi creu poen meddwl i ti ar y mater yma. Mae wedi bod yn dda iawn i fi i feddwl beth fyddwn ni'n cymryd gyda fi, beth yw sylfaen efallai fy ffordd o feddwl. Fi wedi cheatio tyma bach, mae gen i 2, a mae un mae 3 llyfr fi eisiau sort of plethu gyda'i gilydd. Ydy hynna'n oce? Wel. Gewn ni weld os ti'n cael neud hynny. Os yw'r awdurdodau mynd i ganiatáu i ti dod o'r pethau yma ar y llongofod. Wel, yr un cyntaf yw'r rhaglen dyledi. Mae gan y ddraig 2 dafod. The Dragon Has 2 Tongues. Clasur, O'n i'n meddwl, mae Gwyn Alf yn rhywun sydd yn really siarad i fy ysbryd i. Ond hefyd mewn ffordd, dwi yn hoffi rannau romantus o hanes Winford Vaughan Thomas. Hefyd, nid yw i'n bosib i ysgrifennu am y gorffennol fel oedd yn bodoli, ond yn hytrach ni'n sgwennu am sut mae fe'n bodoli heddiw, a sut ydy yn gallu creu
gwersi ni yn y dyfodol. Felly, mae yna le yna i'r ochr romantis yna hefyd. Felly, y ddau yna. Yn ail, just rhyw quote bach gan Harry Webb. Diddorol. Yn Saesneg. Mi newn ni ganiatáu rhywfaint o Saesneg ar y llongofod o fewn reswm. O fewn reswm, You can say, Wales is finished, Wales is dead. Or you can say, Wales begins with us, Wales shall live. Choose then, life or death. O'n i'n meddwl, dechrau byd newydd, oedd yna'n rhywbeth da. Mae'r syniad yma o, eto yn dod nôl at Gwynalf, y syniad bod Cymru, gyda y Cymru, wedi ailgreu ei hunain dros y blynyddoedd. Fel arfer o fewn gormes. O'n i'n meddwl am y syniad yma o gyfoeth tu fas i gyfalaf. Nes i sgwennu wythnos diwetha am Merched Beca, y siartwyr, Merthyr yn 183. Dyma rannau o hanes Cymru sydd yn really bwysig iawn i fi, sydd yn hanes dwi'n falch iawn ohono. A trwy gormes a trwy brwydr mae'r ffyrdd yna o fodoli wedi cael ei greu. Mae yna rhywbeth hynod gyfoethog am y fath yna o ormes a bywyd hefyd. A mae'n bwysig i ni gofio hynny. Mae ein sefyllfa hefyd wedi creu pethau hyfryd dros ben. Neges wych. Elfen yna o greadigrwydd sydd yn gallu cael ei chreu trwy oedd ti'n gweud anffawd a gormes. Harry Webb oedd ti'n gweud oedd Harry Webb, a chedi esbonio i ni yn sydyn iawn pwy oedd Harry Webb? Harry Webb, bydd pawb oedd wedi gwneud tygau Cymraeg sydd o fod yn cofio Harry Webb am y gerdd colli iaith. Ond mi oedd Harry Webb cenedlaetholwr, mi oedd yn rhan o Plaid Cymru am spel, unrhyw grwpiau mwy extreme, neu na, dwi'n mynd siŵr. Dim bod wedi gweithio i. Ond, cerddwr yw e. Bardd, fe? Bardd, mae'n ffrin gynnu. Bardd yw e. Bwysig cael rhyw gyfraniad gan fardd hefyd yn y Cymru newydd. Bod fi'n teimlo fel athronydd bod y beirdd yn cael tymor bach gormod o sylw. Ond ewn ni ddim ar drywydd yna. Ac yn ola wedyn ni, wyt ti am seifio mewn 3 eitem gyda'i gilydd. Na i fynd efo i 2. Ti ar y 3 ac ewn ni weld beth mae'r awdurdod yn gweud. Y reswm dwi'n dewis y 3 achos dwi'n meddwl bod nhw'n plethu gyda'i gilydd. So, y llyfrau yma, The Mediterranean and the Mediterranean World in the Age of Philip II, gan Fernand Braudel. Fy hoff lyfr, clasur. Mae fe'n edrych ar bywyd dros yr hir dymor iawn. Dwi'n sôn am creu y mynyddoedd, milynau flynyddoedd yn ôl at trwy heddiw. So dyma'r syniad o'r deiryddiaeth a sut mae'n effeithio ar ein dydd ni heddiw. Dyna lle ges i'r syniadaeth yna. Wedyn o hynny, Wallerstein a The Modern World System, number 1. Mae 4 ohonyn nhw, fi dim ond wedi dewis yr i fi'n. Dyma'r syniad wedyn. Cynilian. Os ydyn ni'n creu Cymru gwell, mae hefyd angen i ni sylweddoli bod ni dal mynd i fod yn rhan o fyd ehangach, bod y byd yn wahanol. Felly, dydyn ni methu creu y Cymru gwell ar gefnau ardaloedd arall. So, ni eisiau trio deall hynny. A wedyn, yr un olaf, Capitalism and the Web of Life gan Jason W. Moore, sydd yn cymryd y syniadau yma o'r system fyd, ond yn edrych yna fe mewn ffordd ecolegol. So, o ran, os ydyn ni'n edrych trwy gwladychiaeth, sut ni wedi troi a newid y coleg y byd. Doedd ddim siwgr a coffi er enghraifft yn cael ei dyfu yn y Caribi o gwbl. A nawr, dyna ei swyddogaeth nhw o fewn y byd. So, i gadw bod ecoleg yn rhan sylweddol, sylfaenol, diolch yn fawr, o ein byd newydd. Hyfryd. Ydyn ni'n mynd i gadw'n gadw hwnna? Wel, dwi'n meddwl ti wedi gwneud cais eitha effeithiol fyna a dangos pan bod
y tri llyfrau a gweddau pwysig, felly gewn ni air bach i dod ar un mewn gyda ni yn dawl bach. O ran yr llyfr gyntaf yna, gath hwnna i sgwennu yn y Sbeineg yn gyntaf, neu Eidaleg yw e? Ffrangeg. Ffrangeg. So, Ffrancwr yw Fernand Braudel, a nath e sgwennu wel, mi oedd e yn y carchar wedi cael ei dal gan y Natsiaid. A nath e sgwennu fe yn feddyliol yn ei ben, yn y carchar. A wedyn, ar ôl iddo fe adael, sgwennu fe ar bapur. A mae tua 1000 o eiriau. Gosh, so yn wahanol i grampsiodd gyda fe ddim fel papur ti bach i ddefnyddio. Na. Waw, anhygoel. Sgwennodd e yn y Ffrangeg. Gewn ni'r fersiwn Ffrangeg mewn hefyd, achos bydd hwnna'n dod o'r elfen ieithyddol mewn a atgoffa ni bod e'n bwysig ddim jyst i siarad y Gymraeg, ond ambell i iaith arall hefyd. Gwych. Mae wedi bod yn bleser pyr cael dy gwmni di, Sam, a wi jyst yn edrych ar nodiadau nawr, a fi'n credu bod ni wedi gwneud gwaith da o fynd trwy bopeth. A pob lwc i ti gyda y llyfr, a hyn sydd i ddod o ran yr fa academaidd. Mae'n wych cael gwybod bod myfyrwyr da MET Caerdydd yn elwa o ddiddordebau, dy angerdd di, a dy holl syniadau creadigol di, a mi'n siŵr gewn ni gyfle arall i drafod maes o law. Dwi wedi mwynhau. Diolch yn fawr iawn i ti, Hugh. Pleser i bod yma.